LAMDAM State TANGDU LEITABA HANJINDUNA CHAOKHATPA AMADI NUNGAI YAIPHABA LAMDAM AMA OINABAGI DAMAK NGASI LAMTA GI AROIBA THANGJA MARI LEINANA Sharoi Khangba GI Thouram TAKYEL LAIREMBI THOUGAL SHINDUNA Tera Loukhrakpam Leikai Da Pangthokhre LAMTA GI AROIBA Sharoi Khangba GI Thouram aduga mari leinana TAKYEL LAIREMBI THOUGAL LUPKI LUCHINGBA SABUNGBAM TARUN NAHAI Sharoi Khangba Thouram asi maitai phuruk ki oina di thadok na yadraba thauram amani ngasi maitai sing ki oina chahi aroiba numitni hayeng sajibun nongma pan badagi anoba chahi hoduna Manipur asi ing tappa charang na LEITABA LAMDAM ama oinaba amadi thangnariba khulgi akoibadasu turai irai chendanaba saroi ngaroigi machinjak tambani haike Sharoi Sara tamnabagi damakta lebaki amaibi chakanglaba LOINANA sumba Thouram asi pangthokhranabagi damakta laibung asida ekoi balupna sinjadana sigumba Leikai khul asidaida awana tadanaba NUNGAI YAIPHANA pananaba kumja kumol lakadubi asidaida punta mara tapna leipaki su yaiphanaba Leikai khulgi akoibagi su yaiphanaba haiduna asumba thonibagi Thouram asi imagi laibung asida pangthokjari masi imagi sakongpa ngaidagi akoigi thogalupna adumak Leikai khul asida leiba akoibada leibasingsibu yaiphanabagi damda sumba Thouram asi pangthoktana laibani ngasi muksu adumak sathadana adugumba leiri masi maina wai tangna sam ngalinge matamdagi hongna pathang puthang naina nisang sina sanadana laglaba adugumba koi sanaron koi lamdam sigi oiba thadoknaba yadraba adugumba nat oiba adugumba Thouramni